iko ubo yang ti nala rijak tongo nala ti khayo ayang ti guri boy ai ti ka tu ko jate nala pakai dhamma nala ti ko mo ti lumani aba yang ti khayo ko ro ubo kha rijak tongoni ab khai ar ti tukra ti khom mo ti ko ubo o to khap ko ti wa kha rijak ar ti ya ta ar khai khom man lai jau
khai to chinmo oro bilakang para ni borok mo oro chinmo bilakang para wo 26 poribar tongo jat oro para khungsaw na 26 poribar ni gati to mono chini oron ti manang lai jau ni phai o ti khai mani ayang ti sa khai no ayang saka bigibo nok khuni khingdam tongo ai kuni jaga ungko na kre ti ni na ja kre ka aro no eko saka o hapung hainu mani ab ke ta khordi o hapung haitile no mani abo ban kotor abo forest department jiben security no hoite forest department ban phejak ar ni ti kosorei ha bisinti ti kosorei ti mani ob ban ni ti no mo Aren tino orang ni ek or tahu mau belakang para ni 26 poribar ni borok jat toi ko tiwak khai tiwak khang tamo abo ar wajat no aran timang no ya ka khogai chungma nang lai ka tu kuma khai ko mo chinma paran mung khai belakang para chinma panchayat khai ingko atharmura ingko 43 mal gram panchayat khai ga block khai mongya kami PS bo mongya kami no ka chinoro problem सबसे problem khai lama tui current सबजे फास्ट nangma khai china agi election is kangbo chini minister rok chinoro je 29 kisna puro je darba chawai ingko mantri manai rok chini sar vikas mantri ingko mantri bo kok salang jaga gyo election is kang nongmo lama ro chung election ni pore bo hangka chung thi khai renai snam rinai himani tang ba eko prai election lai prai musuk dinang tongkha chin tabuk lama bo kaham kari kho ba tuini kunu ব্যবস্থা bo kari kho current ni kunu ব্যবস্থা bo kari kho tabo eko tabo current bapti no je election ni somoyo sapta kaisan jaga snamai ri phai jago ke election pai khang na current pai thango off khai ri jago gai lama be ko tabuk chinmo tabuk PWD lama kalai thango ka aro tagrega bai bo ma khaya sar nga tam khaini ba angka aro rega bai ma khaya ka tabu no him phai kana taw sai jotono lama ko phungjat ya pre khorchimi sinuk tong ga yang mo PWD ni baire o khai ta usigai sima himo yang o timar kungdi ge borok tongai rok tongo aro borok achuk basai se borok bazar sorai thang paina nango jat musuk himti ke hima phai usigai poja horei tam khaini ba am bangi no sar chongno jotono ma koyo ungko bai ungko chungno o lama tui current dakti kisa ব্যবস্থা khai rinan nangnai oktong chinaro tabuk jete himba agi 2012 ni সময় khai ta 96 পরিবার tongmane taw prai 100 ni uporang tong poribar total chinmo wat to kai chinmo 5 nang wat to simino ward number khai 5 nang ward ab haita ke booth center khai chin 11 number 11 Kisnopur 11 number Kisnopur booth center number ab tongo prai ungko JB school kaisa tongo angkai ungko nabari school center kaisa tung phai school ni chamung ro iko abo সময় মতে ঠিক করে সময় সময় মানো সময় সময় ka mas kaisa kuisu maya rong thango master bo kam kai সব সময় bo kam kai regular sumaya lama hamian be ken to master ni kun bus करे সময় वाते pamte hinkai aro cycle bo phaimia gari bo phaimia bar bo সময় problem nang thango lama sa hamia ka tam kai thana ba chinmo angko wari center khai to aro para bisingo no JB school khai timar kungo singka aro bo tabuk thana hangka prai usik sima thanai lama tei bas woi tei sekereng ni ma bas hungka ga somai tei kotor wa tei pam tei tam khai master khai thangmana ba yarong thane problem thangna himbo master bo phaimi ang thang abon bagino ingko master no be hinmaya ba kai cherai khonai khai to abo cherai ususu ro school thangnani abo wa tei pam tei somai onek problem yade ba ta thangnai di kisa slung se koita ma basu yakrai jak kuchu kuchu wa ingko bo hangkong ni bojak awa ayang ti ro ko cherai basu thanani school bo men ko main road da prai 12 kilometer kau bai aba khai 3 kilometer school ngai 3 mal kau school bai ngai chinmo para bai ngai prai 2 mal tai mal kaisa tonga yang mochin para bai sa yang school thang sogina jat timar kungo school khai je school ta bo jeng tabuk naima khai jeng bo abo kisa naima khai chin parani school cherai school thanan bagai subidar cherai khonai ro boktai thangnan himnani subida rangtho abon ta iko jeng tabuk mo cherai khonai rokno school lama hamya ba kamka subida rito anga jeng iko bazar tano bo mongya bazar se jeng bazar mata jawo
जों आइचौ बासा खायसे आरो थानो नांगौ ओंखाय जों आबोनो बागै जोंनो म लामा yang lama di ibo onek hamya au pis lama se tabung nuk knable kakang bukang basil choli mana tanang tongo abno chungni kisa kam kai thikai dati kisa chini ja tabung ni star tongnai rong chung koina mu chungo abno chungni kisa dati kisa kam kai khairi nang thu abno chung kisa naijau chinyang elkani borok